Ale poczekaj, bo muszę odpalić motor, zajmijam jeszcze. Jest? Odpalimy. No, nadre... A, kawałek nie wysmarowałeś. Co? Łańcucha kawałkami nie wysmarowałeś. Mocno. Nóżki do góry. To nie wymaliłem. Fajowo. Szybko to? Będziesz większa, to będziesz jeździła ze mną, co? Gdzie będziemy jeździć? Do lasu! I co zrobimy? Wybudujemy lepę! I zrobimy hałasu! Ostatnia runda, dobra? Co? Masz wiatrak. Chodź. Z busów się tak nie zagotuje ładnie. Dobra, jadę, pa, pa. Piąteczka. Zosiu, Jana. No. Powiedz pa, pa. Przewieź się jutro? Baba. Nara. Siemano, widzieliście jak 3-letnia dziewczynka pragnie i cieszy się z tego, że jeździ sobie KTM-kiem. Siostra moja. Teraz jak ją usadziłem, pierwszy raz to ją usadziłem już na motorze, jak miałem detetkę jeszcze, nie pamiętam kiedy to już było. Przewiozłem ją, ale nie pamiętała tego. Teraz 3-latka skończyła, mówię, masz prezent, przewiozę cię. No i teraz za każdym razem jak wyjeżdżam, no to ona mnie morduje. Wiem, przewioz. I taka nasza zabawa. Op. Kurde. No i tak, dziecko, 3-letnie dziecko już XC300 jeździ, nie? I to jeszcze dziewczynka. Tak ją ciągnę. I ogólnie wam powiem, że dzieci to lubią motocykle i enduro. Zawsze co nie jadę, to większość dzieci mi macha, staje, uśmiecha się, cieszy się. Krzyczą coś do mnie. Ja zawsze staram się zatrzymać piąteczkę, zbić, pomachać. Fajna sprawa. Przykład mojej siostry, lat 3. Aż pieje jak odpalę tego KTM-a. Tak się cieszę. A jak 4 osoby miałem, to też. Dziecko 2 lata chyba miało. No to zamiast się bać tego warkotu, bo to wiecie co to znaczy. 450 w 4T to jest ła. To ona podchodziła i chciała też siadać na niego. Ale jeszcze nie jeździ, bo nie pamiętała jak to się jeździ. Ale poszło. Ale będę zaraz bączki tu kręcił. Yeah.
krótki filmik, taki kilkuminutowy, bo chciałem wam pokazać właśnie, jak ta dzidzia moja jeździ sobie na KTM-ie. Możecie mi napisać w komentarzach, jaki temat chcecie do enduro vloga śmiesznego naszego, o czym tam mogę pogadać. Jak nie oglądaliście, to obejrzyjcie koniecznie i piszcie w komentarzach, o czym chcecie, żebym pogadał. Strzałeczka, cześć!